Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Na, aldawen, ngem itaka laeng nga agriing, Mareng. Nanang, nariwet pay laeng itay nakariingak, ta pinarubbuatak dagiti annakko a mapan idiay pagadalan. Apay kadi? Awan ti asinmi idiay balay, isu nga umayak dumawat ditoy balayyo. Ay, nanang, pasensiakayon. Nairana met a naibusen ti asinmi. Rummuarak koma pay laeng a mapan gumatang idiay tersena. Ti kunam ketdi, imutannak. Awan pay serserbim nga inasawa ti anakko, ta dayta laeng agitaya iti dakulapmo no agsueldon ni Pablo ti ammom nga aramiden. Nanang, diyo koma met ibagbaga ti kasta kaniak. Nay, saan ketdin a pudno ti ibagbagak kenka, Mareng? Asukar ken kape. Adda? Ay, adda a, nanang. Ala, sumrekkayo ta mangalakayo iti asukar ken kape. Dimo lattan ikaskaso ni Nanang, Mareng. No ania ti adda dita a mabalinda a dawaten, itedmon tapno awan ti maparnuay a riri. Isu met ti ar-aramidek, lakay. Uray saanakon nga agkape, basta adda maipadawatko ken ni Nanang. Saan a bale, baket, ta adda met tay kuarta a natrabahoak idiay talyer. Adu ti nagpatarimaan iti lugan. Ti laeng nagmadi ken ni Nanang, pagsasawannak nga uray awan gapgapuna. Makasair ti panagsasaona. Ay, diak man ammo no apay a mannanao ni Nanang. Ti laeng bosesna ti mangmangngeg. Ala, naidasarko metten ti pangmalemantayo. Innak ayabanen ni Malo iti siledna, ta aggigiddantayon a mangan. Malo, apok, ibaonka man. Sadino, Apong? Mapanka idiay balayyo ta mangalaka iti suka ken sibuyas. Aglutoak ngamin ket. Ditoyka metten balay a mangaldaw. Sige, Apong. No adda pay nabati iti nagarmusaranyo, alaem metten, wen? Wen, Apong. Sambutem nga alaen dagiti ibagbagak, ta awan ni nanangmo. Napan nagudong. Kartingam ti agsubli a, tapno makalutoak a dagus. Lito, prito a tilapia ti imbatik nga isagpawko iti nateng, ngem awan metten. Sindam kadi? Saan, baket. Ammom met a nasapaak itay a napan idiay talyer. Siak ti nangala, Nanang. Ha? Ni, sadino ti nangipanam iti prito a tilapia, anakko? Idiay balay da Apong, baket. Imbaonnak ngamin. Ania? Nangaldawak metten idiay balay da Apong a, Nanang. Unay la ketdin ni nanangko aya. Ala, saan a balen. Ti napateg, nakapangankan, anakko. Nagsubliak ditoy balay, ta mangalak pay kano iti lamaw, ta agkape kano ni Apong, baket. Ania? Uray lamaw a pagkapena? Ditoy payen balay ti pangalaanna? Ay, nalabes met daytan. Kagatgatangmo laeng kaniak iti kape ken asukar, naibus manen, Ipag Mareng. Wen, bayaw. Nagbiit a maibus ti usarmi idiay kusina, ta idiay met aminen ti pagdawatan ni Nanang. Kasta. Ultimo napudot a danum a pagkapena, idiay balay ti pangalaanna, ket ti pay anakko ti ibaonna. Ania? Nagalas metten dayta nga ar-aramiden ni Auntie Adora. Kua, kastoy ti aramidenyo, Ipag. Ibagam ken ni kasinsinko a Lito, ta bagbagaanna met ti inana. Ay, bayaw. Namin-adun a daras nga imbagak dayta iti kasinsinmo. Ngem dina met maaramid, ta kabutengna ni nanangna. Ania? Dayta ti agpayso, bayaw. Ala, mudtoyen ti gatgatangek, ta agawidakon. Nay, sika met ti masabatko ditoy paraangan, abalayan Dalmasio. Wen, abalayan Adora. Sadino ngay ti papanam, ta nakapelleska met? Kinapudnona, naggapuakon idiay sentro ti ili, ta naggatangak iti masapsapulmi. Ket aglayonak ita iti balay da Mareng a putotko, Ta itedko daytoy bassit a grocery. Nay, ania ngay dagita a makmakan, abalayan? Nagduduma a klase ti delata ken tinapay, abalayan. Adda metten pagrekado. Na, nagsayaaten, ta adda manen abasto da Mareng, abalayan. Ha? Ania ti kayatmo a sawen, abalayan? Ay, kua. Ay, awan, abalayan. Lipatemon ti naibagak. Nay, nasapsapakayo met nga adda ditoy balay, Nanang. Ay, wen, Lito, anakko. Saankami pay ngarud a nagarmusar ken ni tatangmo. Ha? Saan met a makapan idiay talon ni tatangmo ta masakit. Idi pay la kalman a nasakit ti bagbagina. Ay, kasta aya, Nanang? Adda pay met ketdi nabati a sidaenmi idiay kusina, a. Mangalakayo lattan. Ay, wen a, anakko. Ay, no adda pay koma delatayo ket dumawatakon. Ta imbag la a sidaenmi inton rabii ken ni tatangmo. Ha? Ay, mabiit laeng ngarud, Nanang. Mangalak iti sardinas idiay kabinet. Urayendak biiten. Ay, inakukos met aminen ni Nanang ti sidaentayo nga imbatik, ket nangala pay iti delata. Siak ti nangited ken ni Nanang, ta awan kano ti sidaenda ken ni Tatang. No maumaak, pumanawak laengen, Lito. Ha? Ania kadin dayta a sasawem, Mareng? Bagbagaam met ti inam, ta kanayonen a ditoy balay ti pagdawatanna. Baket? Inted ni tatangko dagidiay a delata. Apay nga intedmo ken ni nanangmo? Saan a nasayaat ti agim-imot, baket. Wen, addata ditan, ngem aglablabes metten ni nanangmo. Binigat la ketdin nga umay agdawat ditoy balay, ket nagalas pay ti panagsasaona kaniak no diak ikkan. Ala, ala, ala. Husto daytan, baket. Innak kasarita ni Nanang. Rumbeng laeng! Datayo met ti maawanan, ket saantayo met a pidpidoten dagiti taraon, no di ket pagrigrigatantayo met. Ti awanan bain nga asawam, ta kasta gayam ti ibagbagana kaniak. Nanang, saanyo koma a kagura ti asawak, ta husto met dagiti imbagbagana. Dakami met ti maawanan no kanayonkayo nga umay idiay balay nga agdawat. Ti ibagam ketdi, naimot daydiay a Mareng. Saan, Nanang, nasingpet ti asawak. Apay a nagulbodkayo kaniak, Nanang? Ania ti kayatmo a sawen, Lito? Imbagayo a masakit ni Tatang, ket saan met gayam ta nakitak idiay bangkag itay. Ha? Ay. Imbagayo pay nga awan ti sidaenyo, ket adda met nakitak a prito a bangus idiay kusina. Kua, kalutlutok daydiay a prito a bangus, anakko. Kaayaw-awat kaniak ni tatangmo ti kuarta, isu a nakagatangak iti bangus nga impritok. Nagalas ti panagsasaom no nakatallikudakon, Mareng! Nanang, dikay koma aglaaw. Ay, awan ti bibiangko kadagiti makangngeg! Tapno met a nagalas ti ugalim a naikamkamang laeng! Nanang. Ibuybuymo amin dagiti dinawdawatko kenka! Nanang, saanko nga ibuybuybuy. Ngem no dadduma, maibusankami met ditoy balay. Imbes koma nga adda met usarenmi a pagrekado, ngem awanen a ta akukosenyo met amin a makitayo. Makitam? Kasla pagparparangem a siak ti dakes? Saan met nga iti kasta, Nanang. Kasarsaritakayo iti nasayaat. Hoy, Mareng! Manipud naikamangka iti pamiliami, awan pay ti nasayaat nga insangbaymo kadakami! Ania? Agburburek ti darak kenka, Mareng. Dayta ti tandaanam! Sadino ti naggapuam, Auntie Adora? Kasla makapungpungtotkayo? Napanko man sinungat ti nalaing a manugangko. Pinagsasawak idiay balayda. Pulos a saan a nakatagari. Ania? Lakuannak met ketdi ti nalamiis a soft drink. Ta kayatko ti malamiisan. Ay, nagpudot ti ulok. Wen, Auntie. Ay, imbag laengen ta nakapagpanunotak pay. Ta no saan, impagat-pagatkon ti awanan bain a manugangko. Nagsakit ti panagsasao kaniak ni Nanang, Lito. Ala, husto dayta a panagsangsangitmo, baket. Data a tumultulong kadakuada, data pay ti dakes. Maring. Diakon makaanus, Lito. Awan met ti ammok a nagbasolak ken ni Nanang. Ngem apay a kastoy ti ar-aramidenna kaniak? Baket. Tapno malpasen daytoy nga ar-aramidenna kaniak, agsinata laengen. Ania? Isurotko ti anakko idiay balay da Tatang, ket makaammoka metten. Maring, gapu laeng ken ni Nanang, agsinata ketdin. Wen, pasensiakan. Kanayon ngamin nga ibaga kaniak ni Nanang nga awan serserbik a naikamkamang iti pamiliayo. Ania? Alaekon ti gargaretmi ken ni Malo, ta agnaedkamin idiay balay da tatangko. Nay, ania ti ar-aramidem ditoy balay, Lito? Sa ket nabartekka pay? Basolyo ti amin, Nanang. Ne, ania ti basolko kenka? Dinak man pagsawan iti kasta, Lito? Insinanakon ni Maring gapu iti nagalas nga ugaliyo. Ania? Nagsinakayo ken ni Maring? Dikay man nagkatawa, Nanang. Saan a nakakatawa ti imbagak kadakayo. Ay, nagsayaaten ngay ta nagsinakayon. Ha! Idi pay koma a napasamak ti kasta, Lito. Nasingpet ti asawak, Nanang. No koma ta mayat met ti pannakilangenyo kenkuana, saan koma met a napasamak ti kastoy kadakami. Na, hoy! Awan respetom kaniak, a? Ta bagaannak ketdin iti kasta. Ammok ti ar-aramidek. Isu a nasayaat met ta nagsinakayon. Adu pay ti masarakam dita. Ania? Kaska la saan a lalaki ti dayta a diarmo. No nagsinakayon ken ni Maring, sukatam a dagusen! Ni pay laeng katugangak ti masabatko ditoy desdes. Nagsakit ti panagkitkitana kaniak. Awanen ti sabali a pagnaak tapno maliklikak koma. Diak lattan ikaskaso tapno dinak manen pagsasawan. Nagadu a masabatko ditoy dalan, sika pay laeng. Kam pay idi, kasla awan ti nangngegko. Hoy! Saanka a bastos, sika Maring? Kasarsaritaka? Diak kayat ti riri, Nanang. Diak met kayat a dinak pagtimkan no kasarsaritaka. Nanang, uray gayam ania ti aramidek a panangliklik kadakayo, agsabat latta ti dalantayo. Ania? Diak kayat ti tenor ti panagsarsaritam a. Nagsinakamin ken ni Lito tapno awanen ti isingsingiryo kaniak a saandak a kayat a manugang. Ania? Pangngaasiyo, Nanang, ta didakon riribukan. Diyon urayen a mapukaw ti respetok kadakayo. Bagbagaam man diay nalaing nga anakmo, abalayan. No adda man rumbeng a mabagbagaan, sika daydiay, saan ket a ti anakko. Ania? Dinak man awagan iti abalayan, ta awan ti abalayanko a bastos. Ha? Saanak a nagtagtagari iti kallabes, ken ammok amin nga ar-aramidem iti anakko. Nasayaat la unay ti panangisina ti anakko ken ni Lito nga anakmo, tapno laeng sumardengen ti nagalas a panagsasaom. Ania? Ania la unay ti basol ti anakko kenka? Ta apay a kabusbusormo? Sungbatannak. Kua, jay, Oh. Dika makasungbat. No awan laeng ti respetok kenka, amangan no natibabkon ti ngiwatmo nga uray no idarumnak. No dikay agbalbaliw, Nanang, guraenkayo metten. Ket saanakon nga agpakpakita kadakayo. Lito, anakko. Kailiwkon ti pamiliak, gapu ta napategda unay kaniak. Saan a rumbeng a pakibiangan ken kagurayo ti asawak. Ta awan met ti madi nga ar-aramidenna kadakayo. Ania? Tapno awanen ti makitkitayo nga asawak, umadayokami, ket agabangkami laengen iti balay. Lito. Panawanmi ti balaymi ditoy lugartayo, ket iyadayok laengen ti pamiliak kadakayo. Nadadael ti relasionmi, ken linnangenmi ken ni Maring gapu kadakayo, Nanang. Pakawanendak, ngem nasken nga ibagak daytoy kadakayo. Naulpitkayo la unay iti asawak. Maring, Malu, anak, sapay la koma ta magustuanyo ti pagabangantayo a balay. Wen, lakay, nalawa ken nalaka laeng ti pagabangtayo. Asideg payen iti pagadalak, Tatang. Wen, anakko. Ken adayotayo metten ken ni Nanang, ket awan metten ti makibiang iti panagbiagtayo. Lito. Baket, dika madanagan. Maawatanka no apay nga insinanak iti kallabes. Ket agyamanak, ha, ta naaklonnak met laeng. Ket nakapagsaritatan. Panagkunak, naulimektayon iti daytoy a lugar.